Assalamualaikum, salam sejahtera, kepisanangan, koma di Keongawi. Bersama saya Azizul Jelirin dalam Kamunlah Podcast. Hari ini saya berada di University Malaysia Sabah, tepatnya di Pusat Kurikulum dan Pemajuan Pelajar. Hari ini saya mau temu bual individu seorang tokoh wanita yang berada di sebalik kepimpinan pusat ini pada waktu sekarang. Beliau merupakan seorang pensyarah, penyelidik yang mengkhususkan kepada pembangunan komuniti dan alam sekitar serta kearifan lokal. Jadi kepada para pendengar di luar sana, apa yang kita boleh belajar, kita boleh dengarkan kisah inspirasi daripada individu wanita ini khususnya dalam membangunkan negeri Sabah melalui kepakaran kearifan lokal beliau, dan apakah message berani berubah yang sama-sama kita akan ikuti sebentar lagi. Kamunlah Podcast, berani berubah. Kamunlah. Nah, inilah tokoh dan juga tetamu yang akan saya bawakan pada hari ini, yang saya maksudkan sebagai seorang wanita inspirasi yang boleh memberikan kita cetusan-cetusan berani berubah dalam era cabaran pada masa kini untuk mencari identiti, budaya dan juga mengangkat kemajuan dalam konteks ilmu-ilmu tempatan. Jadi apa kabar tetamu kita Dr. Juri? Alhamdulillah, terima kasih, baik. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir batin. Maju. Macam mana sambutan raya tahun ini? Alhamdulillah, sederhana tapi meriah. Meriah. Memang itu yang kita carilah, kesederhanaan dan tidak mengurangkan kemeriahan. Iya. Sambut raya di mana tahun Di Ranau semestinya. di Ranau? Di Kampung Libang Ranau. Ya, kampung yang indah Ya. dengan tanaman masih ada sekarang masih tanam padi. Iya, masih. Dan sekarang ini tengah musim menuai. Nah, jadi kalau beraya di Kampung Libang tuh masih bolehlah tengok orang menuai padi sehingga sekarang nih. Wah, mesti Kebetulan. mesti kena pergi tuh. Itulah tuh, tapi walaupun orang kata tidak berapa pakar, tidak berapa pandai, tapi kita coba-cobalah kan. Iya. Jadi Kampung Libang nih untuk makluman pendengar kita semua terletak di Ranau, berdekatan dengan Pekan Ranau saja. Ya, betul. Lebih kurang saya ingat tidak lebih 10 menit perjalanan. Kawasan rata, tanah rata yang ditanami dengan sawah padi dan berlatarkan Gunung Kinabalu. Jadi pemandangan saya punya favorite tempat juga tuh untuk lawat. Oke, di samping beraya, mengisi perut yang lapar, menikmati pemandangan indah Gunung Kinabalu. Jadi tetamu kita pada hari ini diberi nama penuh sebagai Profesor Madya Dr. Juri Fu alias Juri binti F. Michael. Yes. Pada waktu ini dipertanggungjawabkan sebagai Pengarah Pusat Kurikulum dan Pemajuan Pelajar PKPP Universiti Malaysia Sabah. Betul. Yang juga merupakan salah seorang ahli senat Universiti Malaysia Sabah. Dan kerja hakiki adalah sebagai seorang penyelidik dan pensyarah di universiti tercinta ini. Di Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan, Sosial dan Program Geografi. Program Geografi. Oke. Dan beliau mendapat pendidikan awal sarjana muda sains sosial daripada UMS juga pada tahun 2001, dan pada waktu ini dianugerahkan sebagai anugerah Naib Chancellor pada tahun tersebut. Bukan calon-calon pelajar ini. Alhamdulillah. Dan seterusnya melanjutkan pengajian sarjana falsafah geografi juga di UKM, bergraduasi pada tahun 2007, kemudian melanjutkan pengajian PhD dalam bidang alam sekitar dan pembangunan di universiti yang sama pada tahun 2017. Dan UMS adalah tempat pekerjaan yang pertama dan juga sehingga kini Ya, betul. masih lagi serving. Alhamdulillah. Masih lagi berkhidmat untuk Universiti Malaysia Sabah. Baik. Dan
Selain daripada itu, Dato' Juri juga nih, kalau kita boleh kongsikan kepada hadirin merupakan, pemegang tali pinggang hitam, black belt dalam taekwondo, Ya, fahim. pernah mewakili Malaysia dalam Sukan SEA, pada tahun berapa? 1997. 1997 dan memenangi pingat gangsa untuk negara Malaysia. Wow, nggak main-main masih boleh nampak di Facebook, di YouTube, masih boleh buat fly kick lagi. Alhamdulillah. Dan juga seorang yang halus dan, mmm, halus jiwanya, minat dalam, puisi, kesastraan dan juga minat menyanyi. Hobilah, Hobi hobi. Suka. iya, oke. Jadi, sekarang, dalam, jawatan sebagai pengarah pusat kurikulum dan pemajuan pelajar nih bukan satu tanggung jawab yang enteng, eee, karena, tanggung jawab itu meliputi, eee, keseluruhan, eee, program pembangunan kurikulum dan, apa-apa yang boleh dinamakan sebagai memajukan, pelajar dalam pelbagai, skop dan lapisan masyarakat yang mesti sekarang pelajar UMS ada berapa belas ribu orang. Saya pun, kurang pasti sudah mungkin lebih lebih 15.000 berada di tanggung jawab, organisasi ini dan diketuai oleh Dato' Juri sendirilah. Oke, jadi, Dato' Juri, lahir dan membesar di Kampung Muhibah, Ranau, kemudian bersekolah di Ranau sampailah pengajian, sampai ke peringkat, sekolah menengah dan barulah melanjutkan pengajian di universiti kan. Eee, dan, sudah pasti ya, mana-mana, tamu yang lain juga kita, ada keinginan kita untuk mendengar, latar belakang serba sedikit yang, membentuk, Dr. Juri seperti hari ini. Silakan kita kongsikan dengan para pendengar. Oke, terima kasih kepada Encik Azizullah, kerana sudi untuk menjemput saya untuk berkongsilah tentang, pengalaman dan juga, pendapat saya lah terhadap berbagai isu. Sebenarnya saya dibesarkan dalam keluarga yang sederhana, dan dari latar belakang kami ini boleh dikatakan peranakan Cina ya. Untuk bersaing dalam masyarakat ini bukan mudah, sebab kami ini golongan peranakan dia tidak cukup Cina, dia tidak cukup Bumiputra, Oh, orang anggap begitulah. Tapi untuk mendapatkan sesuatu keistimewaan di dalam masyarakat macam beasiswa kah, ataupun, hak-hak, native lah dulu kan, kami dianggap sebagai golongan Cina pula. Tapi bila untuk mendapatkan hak istimewa sebagai seorang Cina, golongan masyarakat Cina ini menganggap kami ini tidak cukup Cina. Jadi mungkin itu adalah salah satu pemula kepada bagaimana saya ingin memikirkan untuk menjadi diri saya sendiri dan untuk mendapatkan sesuatu dengan tidak memikirkan untuk mendapatkan itu melalui keistimewaan sama ada sebagai seorang Bumiputra ataupun sebagai seorang yang berbangsa Cina. Jadi saya mencari peluang. Saya ini memang kompetitor dan seorang yang suka mencari peluang untuk meletakkan diri saya di depan berbanding dengan orang lain. Ya saya terus terang memang saya seorang yang suka bersaing. Kedua, barangkali yang membentuk diri saya ini ialah sikap saya nih, saya suka mencoba sesuatu yang baru. Asal ada sesuatu yang baru, kalau di sekolah nih, saya mesti masuk. Tidak kiralah saya ini ada talent kah, tidak talent kah, saya mesti masuk. Yang penting saya mau tahu saya boleh buat kah tidak benda itu dan sesuatu rahasia dalam diri saya adalah saya mau buat sesuatu sampai saya dapat. wah, Tapi memanglah dalam percobaan kita tuh kadang-kadang kita pun mengalami kekecewaan, kita tidak berjaya, kita tidak bakat dan untuk menerima benda itu pada peringkat permulaan tuh sangat sukar lah. Tapi dalam proses mematangkan diri, lama-kelamaan saya faham bahwa setiap manusia ini dia ada keistimewaan, ada kekuatan dan kelemahan. Dan kita sebagai manusia ini kita mesti faham di mana titik kelemahan dan titik kekuatan kita. Jadi apabila kita paham tentang diri kita itu, kita senang untuk merancang. Kita mau jadi manusia macam mana. iya, Tapi semestinya lah kalau 100% tuh barangkali kita punya usaha ataupun kita punya perancangan tuh alhamdulillah lah kalau dapat 98, 95 ke atas tuh memang bagus. Maksud saya di sini ialah kadang-kadang macam saya, dulu saya memang macam Encik Azul cakap tadi, saya suka menyanyi, saya suka seni, saya suka menari dan sebagainya.
anggapan guru-guru masa sekolah rendah saya akan jadi seorang penyanyi. Ataupun mungkin saya akan jadi seorang yang orang kata terlibat Atlet lah. atlet belum lagi pada Belum masa lagi. itu. Sebab saya dulu gempal masa sekolah rendah. Jadi lebih kepada seni nyanyian lah. Tapi dalam perjalanan tersebut saya pun ada minat, tapi pada satu titik selalu saya mengalami macam, ikut pertandingan tidak menang, ataupun dalam pemilihan tidak menang dalam platform itu. Jadi saya paham, saya minat, saya ada bakat tapi tidak mencapai. Jadi secara tidak sengaja saya masuk sukan taekwondo, untuk ikut-ikut kawan saja masa itu, bukan minat sangat pun. Tapi bila kita bertanding, menang menang menang, mewakili negeri Sabah, jadi saya masa itu terpaksa terima. Inilah sukan saya, inilah diri saya. Jadi saya ambil kesempatan itu untuk menaikkan diri saya lah, dari segi, kemampuan, dan dari segi saya mau all out lah untuk taekwondo. Jadi pada masa itu memang saya terkenal sebagai atlet taekwondo. Saya ini memang orang yang tamak untuk mempelajari sesuatu yang baru, macam saya cakap tadi lah. Jadi masa itu saya mencoba di bidang teater, orator, Wow. semua saya ikut. Kalau di sekolah tuh guru-guru saya tahu lah saya ini, sampai cikgu panggil saya, pengetua panggil saya, dia cakap, "Sebenarnya kamu nih mau jadi apa?" Sebab minggu ni, atlet kan masuk camp, 2 minggu balik pergi orator, masuk lagi balik pergi camping scout. Sebab saya ni pun dulu memang saya boleh katakan separuh dari kehidupan saya ini memang dalam pengakap. Kalau bukan pergi bersukan atau orator, saya memang carilah saya di tapak perkemahan. Di sanalah saya. Tapi menceburi bidang pengakap ni adalah sesuatu perkara yang saya rasa sangat beruntunglah untuk saya. Dulu saya ni menceburi pengakap ni sejak saya 9 tahun. Masa tu saya sekolah rendah, untuk menjadi seorang pengakap tu dia kena 10 tahun umur. Jadi saya pergi jumpa cikgu. Satu lagi perangai saya ni, kekuatan saya yang keempat, saya yakin apa yang kita mau kita minta. Dapat tidak dapat belakang kira. Memang orang cakap tebal muka lah, tapi saya mau. Sebab saya yakin kalau kita tidak cakap orang tidak tahu. Sebab selalu juga ada orang cakap macam ni. Kalau kita tidak minta orang mana tahu kan. Jadi selalu juga orang cakap macam mana pula kami tahu, ingatkan kau tidak mau. Jadi saya sudah belajar daripada beberapa pengalaman. Jadi apa saya mau saya mesti minta. Saya cakap lah, saya suarakan lah maksud saya. Jadi sehingga sekarang nih mungkin juga pengalaman itu menempatkan saya sebagai seorang senat. Iya. Sebab saya yakin Universitas Sabah memilih saya untuk menjadi ahli senat dan juga memegang jabatan sebagai pengarah. Sebab saya berani untuk menyuarakan pandangan dan pendapat saya lah. Dan satu juga saya rasa saya tidak takut untuk bersuara. Sebab saya ini sebelum saya mengatakan sesuatu yang penting yang boleh mengubah keputusan seseorang, saya akan tengok dulu. Saya akan cari dulu fakta lah. Saya tidak mau membabi buta juga. Walaupun mungkin orang dusun ni dia ada satu keistimewaan lah saya pikir. Suara dia kuat. Jadi kadang-kadang kalau kita bercakap, orang ingat kita marah. Orang ingat kita membagi pendapat membuta tuli. Jadi saya belajar daripada itu, setiap apa yang kita cakap mesti ada dia punya fakta lah. Supaya orang tidak anggap kita itu menghentam ataupun bercakap sesuka hati lah. Jadi itu beberapa perkara yang mematangkan saya lah, insya Allah. Dalam selagi saya hidup ni, bukanlah saya kata saya pandai semua. Saya percaya selagi kita bernafas ni banyak lagi perkara di dalam dunia ni yang kita belajar. Betul. Ya, jadi itulah antaranya, pemulanya, Ya. pembentuk diri saya. Jadi- Satu lagi, Encik Azizul, minta Ya. maaf. Sebenarnya saya pun bersyukur sebab saya ada ibu bapa yang suka hantar saya pergi ikut pertandingan. Oh. Jadi dulu memanglah selalu masa budak-budak ni kita pandai, ini kita tidak pandai. Tapi ibu bapak saya tidak pernah berhentilah ikut pertandingan. Dia orang suka ikut sekali. Jadi itu juga mungkin memperkukuhkan lagi saya punya semangat macam untuk bersaing tuh. Jadi alhamdulillah lah. Jadi itulah antara beberapa perkara yang penting dalam kehidupan saya lah saya pikir. Wow, bagus sebenarnya tadi saya baru mau tanya pasal banyak yang Dr. Juri sebutkan tadi pada peringkat awal membesar sampai kepada peringkat sekarang diberi taklifan sebagai pengarah nih kan, banyak penglibatan dalam kurikulum atau luar baik darjah. Jadi saya mau tanya juga tadi sebenarnya ibu bapak tidak risau kah sampai kan kalau mungkin pendidik dia boleh risau nanti dia ini mau jadi apa nih akan datang, sebab
Pagi Pak kebanyakan, ibu bapak pada zaman itu barangkali juga masuk kepada zaman saya, kita mau anak-anak nih mesti score dalam akademik dulu gitu. Kalau kamu tidak ada banyak, score, tidak boleh score banyak A begitu, dia risau sudah tuh, dia bimbang sudah. Tapi macam sebaliknya pula sama, keluarga, bukan ya sebaliknya, tapi dia macam menekankan banyak kepada, elemen luar bilik darjah, yang, bagi saya tidak ramai orang ibu bapak yang berpikiran begitu. Ya alhamdulillah lah saya punya rezeki kan, di samping ibu bapak saya ikut pertandingan, saya dapat guru-guru yang bagus lah. Macam tadi Encik Azizul kata, ramai ibu bapak yang menekankan kepada akademik. Ibu bapak saya pun sering menekankan kepada akademik. Begitu juga dengan, guru-guru yang semasa saya belajar ini dari sekolah rendah sampai sekolah menengah memang saya sangat baguslah rezeki saya. Sampai sekolah menengah, saya dapat guru-guru dan mentor-mentor yang bagus. Masa sekolah menengah tuh misalnya, saya dapat guru-guru yang menganggap saya macam adik saja. Misalnya masa saya pergi latihan bola jaring, latihan, olahraga, saya ini bukan saya main taekwondo, semua saya mau. Saya main bola jaring, peringkat negeri, saya main jadi semua. Jadi cego tuh saya anggap sebagai mentor lah. Masa masa berlatih tuh dia datang, ternyata sekarang nih kelas matematik, balik kelas. Begitu sekali. Oh. Sebab masa tuh saya punya matematik lemah lah, sangat lemah. Boleh dikatakan setiap kali exam tuh gagal lah masa di sekolah. Tapi cego tuh kata dengan saya, guru matematik saya lah masa satu, dia kata, "Kalau kamu bagus pun pangkat satu," masa dulu kami pakai pangkat kan SPM. "Kalau matematik dengan English hancur, kamu tiada masa depan." Jadi kita kan masa tuh masih lagi muda, kita pun anggap benda tuh macam remeh-temeh. Tapi oleh karena ketegasan guru-guru saya itulah yang, meletakkan saya semula ke dalam, di mana landasan yang sepatutnya sebagai seorang pelajar lah. Jadi alhamdulillah, saya sangat bersyukurlah atas orang kata rezeki saya dapat ibu bapak yang bagi support dan juga guru-guru yang sangat prihatin lah terhadap saya. Jadi sebenarnya dia bukan satu lebih, satu kurang, dia sebenarnya, seimbang? Betul, alhamdulillah, pas itu. Bukan dalam kelas tuh bukan saya nomor satu tidak. Kecuali pada sekolah menengah selalu saya dalam top 10 lah. Masa menengah rendah tuh memang agak mungkin masih mencari-cari haluan diri kan. Cikgu selalu bagi nasihat lah, jangan terlampau main sebab saya memang orang kata terlampau lah saya punya kurikulum tuh. Dalam kelas tuh mungkin boleh tahan lah kalau 1 bulan tuh saya boleh full 30 hari. Memang ada saja lah saya punya kegiatan. Jadi cikgu menjadi risau lah. Tapi itulah mungkin, itulah rezeki saya, guru-guru, sangat prihatin, mereka bagi saya bimbingan lah. Itulah juga sebabnya pada masa kini pun saya selalu memberi peluang kepada pelajar saya. Saya panggil orang kalau ada apa-apa, saya tengok yang tidak berapa betul lah dalam perjalanannya orang. Selebihnya terpulang kepada pelajar tuh lah kan. Sebab saya suka bila saya tengok seorang pelajar tuh saya ingat saya dulu lah. Kalau guru-guru tidak peduli, memang bukan di sinilah saya pada hari ini. Betul. Jadi alhamdulillah. Itu Jadi kira pengalaman. iya, tambah pula pada form 6 tuh ambil, masa itu sudah ada STPM? Iya, STPM. Mewakili Malaysia pula ke Sukan C, sudah pasti dia punya latihan, komitmen pun bukan alang-alang kan? Gila. Saya masih ingat lah dulu pengetua panggil saya. Lepas itu pengetua saya bagus, masa itu dia panggil bersembang-sembang. Padahal masa itu saya masih murid kan, pelajar lah. Sampai satu tahap tuh saya kata saya tidak mau, saya teruskan untuk pergi SEA Games. Tapi saya punya pengetua masa itu, kalau tidak silap Encik Kuting Yong nama dia kata, Sekolah mana tuh? SMK Ahmad Saliran. Sama Salira. Dia kata dengan saya, "Jangan, kamu mesti pergi. Kalau kamu tarik diri pada SEA Games tuh, nanti orang lain ingat Sukan ini tidak bagus." Lepas itu saya begitu dengan bapak saya kata, "Kalau saya keputusan STPM saya tidak bagus, saya minta maaf lah. Tapi bapak saya ini bagus lah." Dia kata apa? "Saya yakin kamu." Itu saja dia punya ayat. "Pergi Sukan tuh ikut STPM. Saya memang yakin dengan kamu." Jadi mungkin juga doa lah, doa bapak saya dan juga ibu saya lah kan. Di samping saya punya mentor-mentor yang cikgu-cikgu saya itulah jurulatih saya. Saya ramai jurulatih sebenarnya, jurulatih olahraga, jurulatih taekwondo, tapi untuk saya pergi SEA Games tuh, jurulatih atletik pun bantu saya. Masa tuh, cikgu, sekarang dia PPD di Tambunan lah, sangat membantu saya dalam fitness. Lain lagi saya punya jurulatih taekwondo dan saya sebenarnya
penuh kasih sayang lah pada masa itu, alhamdulillah. Banyak orang bantu saya. Kemudian, apa yang jadi selepas itu, akademik, score juga dan Masnya masuk universiti? Alhamdulillah Ah, alhamdulillah. di antara, pelajar terawal yang, masuk ke UMS, Ya. tidak silap saya kan, waktu itu UMS baru ditubuhkan dan waktu di universiti juga, saya dimaklumkan, eee, tidak berhenti juga dia punya aktif tuh, Iya, Risma tuh. alhamdulillah. Heeh. Padahal masa itu kan, saya tanam dalam pikiran lah. Saya mula-mula saya dapat peluang untuk belajar di UPM, tapi saya kena sambung, saya punya kegiatan dalam bidang taekwondo secara orang cakap profesional juga. Tapi masa itu saya ingat, untuk masa depan yang lebih baik saya mau akademik. Sebab keluarga kami ini bukan keluarga orang kata kaya. Dia bukan susah, bukan miskin, bukan kaya lah, boleh lah, tapi saya mau kehidupan yang lebih bagus. Saya mau apa yang saya mau tuh saya boleh beli, saya boleh bantu keluarga saya. Jadi saya pilih akademik. Saya tolaklah, peluang untuk ke UPM pada waktu itu, saya ambil Universitas Sabah. Tapi rupanya di sini pun dorang tunggu juga ada atlet. Jadi saya dilamar lagi, sambung lagi atletik saya, tapi alhamdulillah saya tidak perlu bayar yuran dan kolej kediaman Oh, karena saya seorang atlet universiti lah. Dan saya menang tingkat waktu universiti alhamdulillah masa itu, saya jadi MVP, dan pembimbing saya waktu itu Eji Ashraf lah, Eji Ashraf pegawai sukan. Walaupun beliau garang, selalu apa nih, macam bagi nasihat lah masa itu kan kita masih muda lagi. Tapi dari segi akademik pun walaupun beliau bukan, dalam bidang akademik, tapi selalu ingatkan juga lah, belajar belajar belajar. Bagi saya peluang jadi MVP ekskosukan waktu itu. Jadi mungkin di sana jugalah saya punya peluang untuk, memperbaiki lagi diri saya, untuk jadi seorang orang kata yang, menjalankan tanggung jawab yang diberikan lah. Jadi itulah antara perjalanan dan kokurikulum nih memang mungkin ditakdirkan lah menghantui kehidupan saya. Saya pun tidak sangka akan jadi pengarah pusat kokurikulum. Sekolah rendah menang tokoh kokurikulum, sekolah menengah menang tokoh kokurikulum, di universiti dapat anugerah peringatan Vice Chancellor sebab sebenarnya saya punya keseimbangan dari segi kokurikulum dan akademik. Tidak sangka pula sampai kerja sekarang pun duduk juga di pusat kokurikulum dan kemajuan pelajar. Tapi ialah orang katakan mungkin itu adalah tanggung jawab yang memang ikut karakter kita lah. iya. Jadi alhamdulillah diberikan peluang untuk itulah. Dia punya soul dan dia Iya, punya jiwa dia itu sudah daripada dulu sampai sekarang. betul, alhamdulillah. Jadi dalam perjalanan ya, ringkas yang dikongsikan tadi itu kan, Dokter, menunjukkan sebenarnya aktif dalam kurikulum ataupun, aktiviti di luar bilik darjah nih, dia tidak menghalang juga untuk dia mencapai cita-cita dan berjaya dalam hidup kan. Betul. Dan, mungkin boleh kongsikan dalam momen-momen, perkembangan tadi itu kan, di mana yang betul-betul bagi kesan yang mendalam, untuk menjadi seperti sekarang sebagai seorang pemimpin wanita lah. Sebab, biasanya dominasi kalau ketua ataupun, atlet kan, sukan ni lelaki. Jadi itu yang buatkan dia unik. Position saya ingat untuk, pengarah, pusat kurikulum dan pemajuan pelajar ni ini ya kali pertama diketuai oleh seorang wanita yang terampil dalam, perjalanan hidup tu. Momentum tu dia dia keep on the momentum. Iyalah alhamdulillah lah kan, macam saya katakan tadi peluang dan juga tanggung jawab. Barangkali semangatnya ada di situ dan orang lihat saya itu sebagai seorang, mantan atlet lah. Jadi bila kita jadi seorang mantan atlet nih, kepercayaan terhadap kebolehan kita untuk menguruskan aktiviti-aktiviti dan program yang berkaitan dengan, sukan sebahagiannya, mungkin itulah kepercayaan diletakkan karena kita punya, performance lah, kita punya pencapaian sebelum ini. Tapi sebenarnya di pusat kokurikulum di universiti ini sebenarnya, dia punya bisnis utama bukan sukan. Bisnis utamanya ialah kemasyarakatan. Dan Maksudnya semua pelajar yang ambil kursus kokurikulum berkredit yang ditawarkan di pusat kokurikulum ini, wajib untuk menguasai bidang, macam bidang sukan ataupun bidang kemasyarakatan dan seterusnya, mengambil, inti daripada, bidang tersebut untuk orang kata, disampaikan kepada masyarakat bagaimanakah bidang itu dapat membangunkan masyarakat. Contohnya bola sepak, bela
pelajar tidak mesti boleh tendang, mewakili negara tidak mesti, kalau di pusat kurikulum ni lah. Tapi kami bimbing mereka bagaimana membangunkan kemanusiaan insaniah, kepimpinan, interpersonal, dan memahami kekuatan-kekuatan sukan bola sepak itu dan seterusnya disampaikan kepada komuniti bagaimanakah sukan bola sepak ini dapat mungkin memupuk perpaduan, memupuk kerjasama, meningkatkan kesehatan dan sebagainya lah. Itu ialah bisnes utama di sini. Jadi saya pun apabila memegang tanggung jawab di sini, saya pun sebenarnya mempelajari sesuatu juga lah. Macam bidang taekwondo kan, kita tengok di taekwondo saja, tapi macam mana taekwondo itu dapat memberikan impak kepada masyarakat. Disiplinnya, dan juga orang kata fokus, hormat menghormati di dalam sukan itu dan bagaimana kita terapkan dalam masyarakat, itulah yang kita coba untuk terapkan kepada pelajar yang ambil kursus kurikulum berkredit di sini, dan supaya nanti mereka faham bila bermasyarakat nanti, kemanusiaan insaniah itu yang mereka belajar dari sini dapat diaplikasikan dan dapat memberikan manfaat bukan saja kepada diri mereka, tapi juga kepada komuniti. Berat begitulah tanggung jawab yang harus saya petakan. Besar dia punya Ya, besar tanggung jawab dan bukan satu kampus. Kampus Antarabangsa Labuan dan juga Fakulti Pertanian Lestari pun Oh, di bawah termasuk juga. penyelarasan kami juga. Tambahan pula sekarang universiti pun mau jadi universiti masyarakat. Tuh. Dia tidak mau hanya berada di gedung ilmu ini saja, dia punya kepakaran, dia punya sumber manusia yang ada sini, tapi dia mau menyebar ke seluruh negeri Sabah, bahkan ke seluruh Malaysia lah, kan? Dan Dr. Juri juga sebenarnya dalam penjawatan itu juga sebagai seorang pensyarah kanan. Betul. Dan kepakarannya adalah dalam geografi, dalam sekitaran pembangunan dan juga kearifan tempatan. Jadi saya kira itu juga satu daripada speciality yang kita akan korek dan kita akan ulas dalam segmen kedua sebentar saja lagi. Baik, tunggu dan nantikan segmen kedua selepas ini. Kembali lagi bersama saya Azizul Julirin dalam Kamunlah Podcast yang dibawakan oleh Anoh Coffee. Masih bersama saya Dr. Juri ya untuk segmen yang seterusnya. Jadi untuk segmen ini kita akan lebih masuk mendalam tentang kepakaran ataupun expertise Dr. Juri sendirilah. Seperti yang saya sebutkan tadi, Dr. Juri ini dia punya expertise dalam bidang pembangunan komuniti, dalam sekitar dan pembangunan, dan juga kearifan tempatan. Jadi banyak-banyak nih kan dia berkait-kait juga banyak kan Iya, dokter. betul. Dan bidang ini tidak ramai dari kalangan penyelidik yang boleh bercakap, membahas dan memfokuskan kepada topik-topik penyelidikan macam tadi. Sebab ya sekarang mungkin tren berubah kepada teknologi. Kalau mood orang sekarang pun banyak pergi revolusi 4.0, pergi cakap AI, Internet of Things kan. Tapi bercakap tentang community, pembangunan alam sekitar dan juga kearifan tempatan ini tidak begitu diberi perhatian dan menarik minat di kebanyakan perbualan-perbualan orang. Jadi itu yang kita mau dengar lah. Jadi Dr. Juri, kearifan lokal, satu terma yang barangkali mungkin pendengar kita baru pertama kali juga dengar ini kan. Jadi dalam dapatan kami yang mana Dr. Juri banyak fokus penyelidikan kepada topik-topik tadi, antara pembangunan penyelidikan yang telah diselesaikan dan sudah mulai disebarkan kepada komuniti adalah tentang sistem tagal, dan dalam penyelidikan juga memasyarakat dan juga mengkomersialkan serunding kubis, dan juga satu inisiatif lain adalah Taman Budaya dan Inovasi Kundasang yang menggabungkan elemen musik tradisional, budaya, tanaman-tanaman herba tempatan. Jadi ini juga satu khazanah yang tidak begitu diberi perhatian oleh pembuat polisi dan juga masyarakat untuk dibawa kepada perbincangan yang besar. Tapi bercakap tentang kearifan tempatan tadi tuh, kita mungkin boleh dengar daripada Dr. Juri sendiri. Apa bang maksud dia tuh kearifan tempatan sebenarnya? Oke, terima kasih Encik Azizul. Kearifan tempatan ini dia ada beberapa istilah lah. Ada orang sebut sebagai kearifan lokal, ada orang sebut sebagai
citizen science, ada juga orang sebut sebagai local wisdom, ya itu dalam bahasa Inggris kan. Tapi ada beberapa terma lah, mengikut bidang lah. Tapi hari ini kita sebut, apa nih, bidang itu sebagai kearifan tempatan lah yang biasa kita gunakan. Dan alhamdulillah saya nampak, bidang kajian ini adalah salah satu yang relevan lah dalam membangunkan community. Sebenarnya Encik Zul katakan tadi, saya sebenarnya bidang saya sebenarnya alam sekitar dan pembangunan, tapi saya lebih melihat kepada bagaimanakah bidang saya itu dapat membantu, membangunkan community, dari akar umbi lah. Jadi saya mengambil kesempatan itu untuk meletakkan fokus kajian saya kepada kearifan tempatan. Sebab pengalaman saya dalam sebagai seorang orang tempatan lah kan di Sabah ini, saya melihat sebenarnya orang Sabah ini dia banyak kemahiran, banyak dia punya ilmu pengetahuan. Tapi biasalah kalau kita masih memegang kepada ilmu pengetahuan tempatan, orang anggap kita ni apa orang kata kampungan. Tumbuhan. Pernah ada satu, mesyuarat lah dengan, agensi, kita bercakap tentang kearifan tempatan ni. Mereka kata kita ni ketinggalan zaman dan orang lain sudah ke bulan, tapi kita masih di dalam kajian-kajian begitulah. Tapi saya tidak melihat itu sebagai satu orang kata yang melemahkan semangat saya. Malah saya, ingin lebih lagi mendalami kearifan tempatan yang dimiliki oleh masyarakat kita, mengangkat kearifan tempatan itu dan membantu komuniti yang sedang mencari-cari, apakah perkara yang boleh membantu kami untuk menjadikan kehidupan kami lebih baik. Oke, jadi yang pertama sistem Tagal. Sistem Tagal ni sebenarnya, memanglah diamalkan oleh komuniti kita sejak sudah lama lah. Tapi dalam skala kecil individu, rumah kita yang berdekatan dengan sungai, kita kita tagal, kita hadkan penuaiannya supaya kita dapatlah, dalam satu tipe masa kita dapat ikan yang seperti size yang kita mau ataupun jumlah ikan yang seperti kita mau lah. Walau macam mana pun sebenarnya sistem Tagal ni diadaptasi daripada sistem Tagal hutan. Dulu-dulu orang Tagal hutan, sebab ada tempat yang tidak boleh ambil bambu berlebihan ataupun, hasil-hasil hutan yang berguna kepada masyarakat lah. Dan yang menginovasikan sistem Tagal ini di sungai ialah sebenarnya Jabatan Perikanan Negeri Sabah. Jadi saya sebagai penyelidik, saya melihat benda ini sangat bagus. Jadi, saya bantulah Jabatan Perikanan ini untuk memberikan kesedaran, kefahaman yang lebih melalui penulisan, melalui projek-projek inovasi yang saya buat, dalam kalangan pelajar sekolah dan juga orang awam, supaya mereka faham bahawa sebenarnya kita ni ada satu kearifan, satu kepandaian yang boleh membantu kita untuk mendapatkan makanan dan sumber-sumber dari alam semula jadi yang ada di sekeliling kita ini untuk menjadikan kehidupan kita yang lebih baik lah. Memang ramai orang salah faham, mereka pikir saya ini yang buat sistem Tagal, tidak. Tapi saya menyelidik tentang sistem Tagal dan bagaimanakah sistem Tagal itu boleh dimanfaatkan oleh masyarakat untuk menjadikan kehidupan mereka lebih baik. Dan dalam sistem Tagal ini apa yang penting sebenarnya adalah bagaimana masyarakat, menjadikan ia sesuatu yang berjaya, merubah kehidupan yang sekarang kita lihat sebagai satu produk pelancongan. Iya. Yang di mana-mana kita pergi dan bila pelancongan datang pun mereka ingin melihat tempat yang dilaksanakan dengan sistem Tagal, yang diuruskan melalui sistem Tagal. Dan sebenarnya kekuatannya di situ ialah penguasaan sistem Tagal itu menggunakan kita punya adat adat lokal. Kita punya adat kampung, kita punya adat yang kita pegang, yang masih diamalkan dalam kalangan masyarakat, khususnya Sogit lah. Sogit ni satu kunci yang sangat kuat yang membantu sistem Tagal itu terus diamalkan dan memberi manfaat kepada komuniti lah. Jadi di sana sebenarnya kalau kita tidak faham tentang adat, tentang bagaimana ia dilaksanakan, bagaimanakah ia baik untuk masyarakat, kita tidak akan dapat menjayakan sistem Tagal tu. Jadi di sana saya lihat, potensi lah, kearifan tempatan dapat membantu, masyarakat untuk menjadikan kehidupan mereka lebih baik walaupun orang kata jauh daripada teknologi digital kan, tapi sebenarnya sekarang ada juga beberapa inisiatif lah menggunakan digital tu untuk membantu pengurusan sistem Tagal. Guna CCTV, mereka sudah mula, minta IoT untuk mengenal pasti di mana yang ikan itu
lebih banyak, membiak dan sebagainya, itu semua berkaitan dengan sistem Tagal. Wow. Jadi maknanya kearifan tempatan itu yang menjadi akar umbi kepada, eee, menjadikan masyarakat itu lebih baik kehidupannya, tidak statik di situ saja, tapi kita perkasakan lagi dengan, seiring dengan perkembangan, dunia lah yang ada sekarang. Saya teringat, Mhm. waktu saya belajar dulu dalam bidang aquaculture, kami belajar subjek, stock, enhancement and sea ranching and stock enhancement program. Subjek itu untuk memperkayakan hasil laut, ada Betul. hasil sungai. Dan ketika saya menjalankan latihan, industri di Jepun pun, waktu itu tahun 2010 begitu, sebenarnya inisiatif itu sudah dibuat oleh negara-negara maju, Betul. yang mana dorang pun ada undang-undang tempatan, undang-undang adat yang kalau dilihat mungkin dari konteks, saintifik pada waktu masa yang lalu, orang kampung tidak tidak pandai sains kan, Betul. tidak pandai ilmu pembiakan, tapi, oleh karena ada undang-undang tempatan yang mengawal tingkah laku manusia dan, sekarang masih relevan, Masih relevan. digunakan, maka sekaligus, alam sekitar pun terjaga, sumber protein untuk tempatan pun, boleh berterusan sampai ke anak cucu dan spesies-spesies tempatan juga masih boleh dilihat. Iya, belum lagi lah kita kata di Sabah nih saya ingat belum lagi yang ada pupus lah spesies tuh, dan masih ada dan alhamdulillah sejak sistem Tagal ini dikotakan kan dan diamalkan, oleh banyak, tempat dan oleh komuniti yang berada di seluruh Sabah nih, isu tentang kekurangannya ikan memang bukan menjadi isu yang orang kata difokuskan di Sabah lah sekarang, Ya. khususnya ikan air tawar kan, tapi sistem Tagal ini bukan di kawasan sungai saja. Ada beberapa kawasan macam di Ketablut, ada juga, pinggir laut yang dijadikan sebagai kawasan Tagal. Mereka, letak Tukun Tiruan, dan juga pada saat, meletakkan zone di mana boleh ambil ikan dan tempo masa untuk menuai ikan. Jadi dia punya konsep sama saja, tapi cara pelaksanaan dan tempat tuh berbeza. Jadi kearifan itu dari mana? Daripada kita punya kearifan tempatan lah. Nenek moyang dahulu. Betul. Baik. Memanglah sebenarnya kalau kita tanya ibu bapak kita, nenek moyang, mereka banyak pengetahuan. Jadi itulah kita punya penanggung jawab sebagai orang akademik, kalau ada saintis ya alhamdulillah yang bantu untuk memetakan semula pengetahuan tersebut dalam bentuk akademik saintifik. Nah, supaya boleh diaplikasikan secara global lah. Tapi sebenarnya itulah yang ada pengetahuan itu asalnya nenek moyang kita yang lebih memahami tentang persekitaran mereka dengan cara mereka, dengan kemahiran dan dengan pengetahuan mereka lah. Dan, kalau cakap pasal nenek moyang kita nih kan, dorang banyak ilmu ilmu, kearifan tempatan tadi itu, local wisdom, tapi tidak didokumentasi dan tidak dikaji apa asbab di sebalik berlakunya ataupun apa, do and don'ts kan, kenapa dorang buat suatu perkara tuh. Dorang mungkin dulu buat hanya sebab dorang mau survival saja, Betul. dan, macam, Dr. Juri sebagai seorang penyelidik, mendokumentasikan dia. Menyusun, memeta, Betul. dan menjadikan sebagai satu modul yang, mengiktiraf, khazanah ilmu pada zaman lepas untuk diwariskan kepada generasi yang akan datang. Saya sebagai seorang, orang muda, orang dusun yang mungkin tidak melalui fasa zaman membesar di tepi sungai kan, yang, dijaga dia punya sumber hasil, protein itu, bila kita pergi tempat lain yang ada, dia yang mengamalkan itu kita rasa ada kepunyaan. Betul. Dan kita rasa, berbangga dengan nenek moyang kita yang ada, ilham untuk buat begitu, diteruskan ke generasi dan penyelidik, merekod, mendokumentasikan, jadikan sebagai ilmu pengetahuan yang diarus perdanakan lah. Betul. Dan pada tahun, 2020 waktu pandemik, Dr. Juri tampil dengan inovasi, mmm, eee, serunding kubis untuk, memastikan, makanan-makanan tadi itu tidak disia-siakan akibat daripada lambakan, sewaktu perintah kawalan pergerakan, makanan tidak boleh sampai kepada, end user. Jadi inisiatif serunding kubis ini, untuk makluman pendengar semua, telah berada di berbagai supermarket, juga dijual di Ano Coffee. Alhamdulillah. Oke, nanti kita tunjukkan, ada kita bawa serunding kubis, dan telah memenangi pingat gangsa dalam sebuah pertandingan inovasi di Jerman, Betul. sebagai inovasi cabbage floss.
Jadi, bahkan sampai diiktiraf di peringkat antarabangsa sebagai satu inovasi yang, benar-benar telah memberi impak baik dari segi alam sekitar dan juga impak ekonomi. Mungkin boleh kongsikan sedikit macam mana dia punya Betul. kronologi dan perjalanan itu? Ini satu anugerah, dia ada banyak anugerah lain yang dia menang kan, peringkat Malaysia, dan sebagainya. Silakan. Oke, sekarang nih, apa yang kita buat kalau disimpan di dalam dokumentasi dengan, apa orang kata, diri sendiri itu tidak memberikan impak lah kepada masyarakat. Jadi wujud satu budaya menginovasikanlah semua hasil penyelidikan. Jadi saya mengambil peluang itu sebagai seorang penyelidik untuk menyahut bukan cabaran lah, permintaan community pada masa itu, "Apa yang perlu boleh kami buat dengan sayur-sayur yang tidak boleh dijual nih?" Sebenarnya banyak lagi penyelidikan tapi saya ambil, kubis itulah. Saya tengok kubis Kenapa kubis? sebab kubis lah yang paling banyak isu masa itu, ya cepat rosak dan sebagainya kan. Jadi saya pun membuat, sedikit, literature review lah, apa yang orang buat, bagaimana orang proses sayur-sayur supaya tahan lama. Dan orang lain buat macam mana, teknologi pembekuan dan sebagainya, tapi bila saya tengok pada masa itu semua orang tertekan lah masa pandemik. Semua orang tidak mau belajar benda yang baru, terutama orang awam. Sebab sekarang ini kami susah, kamu mulai kami belajar, semua orang tidak mau. Tapi bila saya pikir orang akan coba untuk buat sesuatu, masa itu, masa PKP ini, semua orang suka benda-benda yang cepat dan viral, orang memasak dan sebagainya kan. Iya. Jadi saya coba ambil tren itu, saya buat bengkel, demo kubis dijadikan serunding. Benda yang mudah tapi, ada impact lah, maksudnya sekurang-kurangnya kubis itu tidak dibuang. Ya, saya ingat waktu itu Kundasang satu hari sampai 10 tan, sayuran, Nak, yang majoritinya adalah kubis. Iya betul. Lembak di gerai dan juga di kebun sayur kita tengok lagi lah pemandangan yang sangat Iya. menyedihkan lah usaha berbulan-bulan kan. Oke. Sebenarnya masa itu kubis dan tomato paling teruk lah. Sebab tomato pun yang dihasilkan di Pundasang cepat rosak kan, Iya. tapi saya ambil, kubis lah, biar yang lain penyelidik lain pula yang buat kan. Jadi bila saya buat demo dan juga bengkel di dalam talian, masa itu saya guna Facebook, oh ramai Live buat wanita-wanita yang ya suka untuk sahut cabaran dan mereka tunjukkan yang dorang buat semua nih. Jadi kita pun tidak pikir pada masa itu kita mau jual lah, yang penting orang beli kubis dan dia masak. Dia masak jadi tidaklah, terbazir lah, itu kita punya idea pada masa itu. Cumanya universiti pun alhamdulillah pada waktu itu dia tengok usaha kita nih, ada manfaat lah. Jadi kita pun disalurkan grant-grant inovasi, tapi still kita tidak juga berniat untuk menjual. Tapi alhamdulillah ada golongan community ini dia laju, mereka ini berjiwa keusahawanan. Jadi mereka bagi orang-orang kampung Trai lah yang orang dekat-dekat, sebab masa itu kita tidak boleh merentas anu nih, kan merentas daerah. Jadi ada pula orang nak beli, bila mau beli, itu adalah peluang untuk kita buat kajian lagi, nutrisi makanan tuh macam mana dipasarkan, dan bermulalah perjalanan untuk menghasilkan produk serunding kubis. Jadi pada waktu itu kita bukalah kepada komuniti yang mau, menyahut cabaran untuk membuka, apa orang kata, peluang perniagaan untuk orang-orang setempat lah. Jadi masa itu ada 5 peserta yang sukarela, kami tidak fund mereka, mereka guna modal sendiri. Jadi mereka menghasilkan serunding kubis, mereka bagi saya coba, saya bawa pergi Makmal Mardi, saya minta orang ikut betul-betul, apakah, eee, semua syarat-syarat untuk menjadi usahawan, ambil kursus penyediaan makanan dan sebagainya. Jadi alhamdulillah pada waktu itu ada 5 pengusaha lah dan kubis pun senang untuk didapati masa itu sebab, memang berlambak. memang berlambak, dan harga pun bagus lah. Iya. Jadi sebagai penyelidik saya guna platform saya untuk bawa, eee, produk-produk tersebut bertanding di peringkat antarabangsa. Kami menang ITEX, kami menang, MTI, yaitu merupakan, pertandingan inovasi yang orang kata berprestige lah. Dan kenapa pentingnya pertandingan itu dan pengiktirafan itu, supaya pengguna percaya dan ini juga memberikan motivasi kepada pengusaha itu untuk, meneruskan dia punya perusahaan serunding kubis lah. Jadi sepanjang perjalanan tersebut, kita bukan saja membangunkan produk, tapi sebenarnya kita membangunkan community juga. Dan satu tempat tuh di Kampung Libang, di mana masa itu RH serunding kubis, sekarang,
dikendalikan oleh Didempur Enterprise. Sebenarnya kakak ipar saya sendiri juga lah, dia mau buat, jadi kita bagi motivation. Dan di sana yang, membantu ialah pada waktu itu kumpulan-kumpulan wanita yang kehilangan pekerjaan semasa PKP. Jadi di sana sebenarnya kita lihat, penghasilan Survei Kubis itu bukan saja memberikan peluang perniagaan, tapi memberikan peluang untuk, sebagai punca pendapatan kepada mereka yang, mungkin pada waktu itu memerlukanlah, pendapatanlah. Jadi itu pun telah menjadikan motivasi juga saya sebagai penyelidik untuk menghasilkan produk yang orang kata mencapai piawaianlah. Jadi saya dipilih oleh universiti untuk mewakili universiti lah untuk bertanding di peringkat antarabangsa di Jerman pada waktu itu. Walaupun memenangi setakat peringkat gangsa, tapi saya sangat bersyukur jugalah sebab saya mempunyai pengalaman dan mempelajari sesuatu tentang bagaimana memperkasakan lagi produk tersebut. Jadi kita terus bekerja dengan community walaupun grant itu sudah habis, tapi sebagai penyelidik yang sayangkan kepada, apa nih, usaha community dan pemohon community, saya terus juga untuk melihat perkembangan mereka dan alhamdulillah pada tahun, lepas, salah satu pengusaha yaitu Didempur Enterprise mereka telah berjaya menjadi finalis kepada Petarung Innovathon seri 2 lah. Wah. Dan itu pun satu pengiktirafan yang sangat bagus dan sekarang produk itu telah dijual di peringkat antarabangsa di UK Street kalau saya tidak silap lah. Jadi itu sesuatu kepuasan seorang penyelidik, di mana penyelidikan kita itu tidak habis di universiti sahaja, tapi kita nampak bagaimanakah community, apa nih, mendapat manfaat daripada hasil kajian kita. Tapi di sana itu apa yang saya lihat sebenarnya, kita mengangkat kearifan tempatan sebagai satu kaedah untuk menyelesaikan masalah semasa kita mengalami bencana sosial. Pandemik COVID-19 itu kita boleh anggap sebagai bencana sosial sebab impak daripada itu ialah, banyak isu sosial seperti kehilangan pekerjaan dan saya ingat pun semua orang pada ketika itu kelang kabutlah. Jadi pada ketika itu pada saat-saat kritikal ini bagaimana kita ingin membantu seseorang ataupun sekumpulan masyarakat, kita ambil kekuatan mereka sendiri, untuk, menjadikan kehidupan mereka lebih baik. Macam saya cakap tadi kearifan tempatan ialah setiap hari kita goreng sayur, Iya. setiap hari kita, apa nih orang kata kita jerukkan sayur dan sebagainya. Sebab selain dari bahasa Lingkubi sebenarnya pada waktu itu saya cadangkan 5 atau cara mengatasi, pelambakan sayur tersebut. Kita jerukkan, kita jadikannya sebagai kimchi. Sebab masa itu tren kimchi sangat populer kan. Jadi maksudnya kearifan tempatannya, pengetahuan yang sedia ada dalam community itu kita gunakan sebagai kekuatan kepada mereka untuk mereka, gunakan dalam menghadapi satu keadaan, di mana mereka terpaksa, menangani, bencana sosial lah. Jadi sebenarnya itu juga yang, saya rasa kekuatan dan kelemahan satu community itu seseorang manusia itu perlu kita pahami untuk membantu pada saat-saat kita perlulah. Jadi di sana cara kan kita hari-hari menggoreng. Jadi saya rasa pengetahuan sedia ada itu, eee, mereka gunakanlah dengan sebaiknya dan alhamdulillah kita nampak produk serunding kubislah yang telah terhasil sekarang lah alhamdulillah. Dan bukan seorang lagi. Satu. Iya, Ada beberapa iya. pula yang mengikut jejak langkah Betul belakang. betul. Jadi macam ada satu juga komite di, Keningau sehingga, Risda memberikan bantuan kepada dia kilang dan juga peralatan untuk menghasilkan serunding kubis jenama beliau pula. Wah. Serunding kubis Sabah lah. Dan itu sesuatu yang orang kata sangat baguslah untuk community juga, alhamdulillah. Wah, itu suatu perjalanan yang cukup luar biasa Ya dan kita bertuah sebab kita berjaya mendokumentasikan, betul, kisah tadi itu dalam, Kamonlah Podcast. alhamdulillah. Dan saya tertarik satu lagi inisiatif, yang dipelopori oleh Dr. Juri dan pasukan penyelidiknya, itu TABIK, Taman Budaya dan Inovasi, Kundasang yang dirasmikan saja oleh Naib Chancellor UMS Profesor, Datuk Dr. Taufik Yap, Yap. ya. Yang mana sebelum ini, saya membesar dengan persekitaran di Kundasang, kita melihat alat muzik tradisional ini macam alat muzik yang hanya dijadikan sebagai hiasan, Mbah. Sompotan tuh kita gantung Tuh bagi hadiah. hadiah dan pemain-pemain itu hanya
mainkan sewaktu keamatan. Tetapi, satu community yang memang jiwanya adalah jiwa yang seni, diangkat, didokumentasikan aktiviti, permainan, pembikinan, penyediaan alat musik tradisional tadi dan, dijadikan antaranya, eee, kursus dan subjek serta bahan pendidikan akademik oleh golongan, institut pengajian tinggi, mahasiswa dan sebagainya. Jadi mungkin boleh cerita juga sedikit, tentang Tabik ini? Silakan. Oke, Tabik ni pun sangat dekat di hati saya lah. Mungkin sebab saya pun ada jiwa seni macam yang Encik Azul cakap tadi kan, suka nyanyi, suka musik sejak kecil kan. Tapi pertama perjalanan untuk menghasilkan Taman Budaya dan Inovasi itu sebenarnya dari komuniti sendiri. Dan kekuatan Taman Budaya dan Inovasi itu adalah kekuatan kumpulan aktivis musik yang mengusahakan Taman Budaya dan Inovasi tersebut. Dia macam beginilah, macam orang mengantuk disorongkan bantal lah. Mereka memerlukan saya ada kebakaran, jadi match. Tapi orang pertama yang minta saya buat itu ialah sebenarnya eee, belia yang begitu terkenal lah dengan alat musik bambu, saudara Kamarul Azman Wasit, Kamaruzzaman, Payuki. iya betul, dan yang menggalakkan saya untuk membantu komite pada ketika itu adalah mentor saya sendirilah, Datuk Dr. Ramza Dambul, itu orang Kundasang juga kan. Jadi kekuatan, orang kata motivasi ketiga-tiga ini telah, memberikan kami semangatlah untuk membina Taman Budaya Inovasi, walaupun pada permulaannya sangat banyak kekangan. Pertama bukan bidang saya. Kedua, tanah yang ingin dibangunkan untuk tapak Taman Budaya Inovasi itu adalah tanah reserve lah, reserve jalan. Dan yang ketiga dana. Jadi kebetulan pada waktu ada pertandingan inovasi, pertandingan pitching untuk mendapatkan projek pembangunan apalah macam produk. Jadi saya ikut, tidak ada pengalaman dan saya tidak tahu apa yang saya mau letak atas meja untuk memenangkan projek saya itulah. Saya baca, saya tengok di internet semua-semua tuh. Saya tanya apa nih saudara Kamarul, apa dia punya kekuatan. Saya minta nasihat Datuk Rem. Lepas tu saya terfikir pada malam itu, oke saya mau letak plan, apa saya buat nanti perencanaan. Jadi, selebihnya ialah kita serahkan kepada takdir, kepada rezeki, dan saya bentang. Saya pitch, saya pun tidak sangka lah saya dapat grant tersebut, tapi alhamdulillah itu rezeki kan. Jadi kita bantu community dengan kekuatan yang mereka ada tuh. Saya tanya mereka mau buat apa? Apa servis yang mereka mau? Jadi pertama, mereka ingin menggunakan kepakaran mereka itu untuk mengajar. Kedua, kenapa mereka mau buat galeri di Taman Budaya dan Inovasi itu? Sebab mereka ingin menonjolkan budaya musik. Dan yang ketiga, mereka tidak mau sia-siakan kemahiran yang sebenarnya kearifan tempatan itu. Mereka belajar dari kecil dan ada yang mereka belajar sendiri. Karena cintanya dengan musik tersebut kan. Ya dorang nih bukan ikut kelas musik yang Iya, formal kan, betul. tapi dia boleh bikin, dia bisa ruling, sompoton sendiri dan alat musik yang lain tuh, dan boleh memainkan pula lagu-lagu seluruh dunia Betul. dengan dia punya dia dengar terus dia boleh main. Ya betul. Wow. Dia punya talent, dia punya bakat itu sangat sangat mahal lah, dan memang sukar untuk kita dapat daripada mana-mana, ya. Jadi kita bantu mereka lah, dengan pemulanya lah mereka buat dulu dan kita datang, kita masuk, kita dengan apa orang kata pengetahuan yang kita ada, kita bantu mereka untuk memasarkan, menjadikan modul dan bagaimana untuk menarik perhatian orang untuk belajar lah. Jadi sehingga kini mereka masih bergerak, walaupun orang kata masih dalam proses lah, masih dalam proses. Tapi Tabik sudah ada di sana, yang sesuatu yang kita boleh banggakan, dan kita yakin bahwa usaha itu tidak pernah putus. Dan di Universiti Malaysia Sabah, apa yang saya boleh buat ialah saya mengambil inisiatif untuk menawarkan kursus Reka Cipta Musik Bambu. Wow. Jadi sekarang di pusat kurikulum ini kita ada kursus Reka Cipta Musik Bambu untuk pelajar UMS. Pertama, karena kita ingin kearifan tempatan itu tidak mati di sana saja, kita perkenalkannya melalui platform akademik yang betul.
Yang kedua kita bagi peluang kepada aktivis. Sebenarnya dia punya jurulatih pun adalah ahli daripada Taman Budaya Inovasi, yaitu Persatuan Suara Bulu Perindu Kinabalu kan. Ya. Jadi kita bagi peluang kepada mereka dan kita mau mereka ada motivasi untuk meningkatkan taraf pendidikan mereka dalam bidang musik khususnya, supaya kearifan tempatan itu boleh diiktiraf dan diangkat lagi. So apa yang kita tahu sekarang, ramai aktivis di sana, mereka memang hebat, bagus, setiap tahun dijemput untuk memberikan persembahan di peringkat antarabangsa, tapi dari segi pengiktirafan akademik tuh, belum mencapailah, belum ada. Jadi kita harap dengan ada beberapa ahli yang, tembuslah dalam bidang akademik ini memberikan motivasi kepada ahli-ahli terutama yang muda-muda itu untuk, meneruskan mereka punya pengajian dalam bidang musik di peringkat yang lebih tinggi pula. Sebab kita tidak mau nanti kearifan tempatan itu hanya jadi satu ilmu yang tidak didokumentasikan, disampaikan dengan lisan saja macam itu kan. Sebaik-baiknya ia didokumentasikan dan memberi kebaikan kepada bukan saja pemilik tapi kepada masyarakatlah. Jadi itulah kekuatan kearifan tempatan. Jika kita betul-betul angkat, kita betul-betul ekstrak dan kita betul-betul manfaatkan, ia akan memberikan, orang kata manfaatlah kepada keseluruhan lah. Jadi daripada pengalaman dokter tadi kan, itu pastinya kita ambil contoh 3 saja. Sepanjang puluhan tahun jadi seorang penyelidik kanan ini, sudah pasti banyak elemen dan banyak penemuan-penemuan daripada akar umbi yang telah ditemui dan mempunyai potensi yang besar. Jadi kita mau tahu apa sebenarnya cabaran yang dihadapi untuk mengangkat kearifan lokal ni, kearifan tempatan ni sebagai satu daripada khazanah dan mungkin sebagai kaedah untuk memajukan komunitas itu sendiri. Sudah pasti wujud cabaran-cabaran dalam sepanjang tempoh ini kan? Pertama bila kita ingin mengangkat kearifan tempatan, untuk menjadi sesuatu, kunci kepada pembangunan komuniti, kita perlu ada dana kan. Dana itu paling susah mau dapat. Sebab mungkin, bidang kajian ini tidak popular. Kearifan tempatan tuh tidak popular lah, bukan tren. Jadi kedua ialah, keyakinan komuniti sendiri. Bolehkah kami kampung-kampung saja. Pertama kita motivasikan dulu mereka. Bagus nih kamu punya nih, boleh nih, begitu. Tapi untuk Saudara Kamarul itu sangat spesial. Sebab beliau sendiri yang mau. Jadi itu sesuatu kebanggaan lah. Itu motivasi. Ketiga ialah, masih ramai lagi belum paham tentang kearifan tempatan. Macam saya sendiri pun tengah belajar, masih belajar. Dan saya pun menelaah, mencari fakta-fakta, merujuk kepada, pengalaman-pengalaman dari negara-negara lain. Iya. Sebenarnya negara lain sebenarnya sudah lama mengangkat kearifan tempatan itu sebagai sesuatu yang dapat membangun community. Mungkin di tempat kita ini sesuatu yang baru lah belakangan ini. Bukanlah sangat baru, tapi tidak populer. Tapi dengan pengalaman saya masih meneruskan lah. Saya punya minat dan saya menggunakan platform akademik ini untuk mengangkat kearifan tempatan. Macam alhamdulillah setiap tahun, saya pun dipanggil oleh Dewan Bahasa untuk bercakap tentang kearifan tempatan dan bagaimana kearifan tempatan itu bukan saja dari segi bahasa, tapi dari segi orang kata, pelancongan dapat memberikan manfaat kepada masyarakat. Macam contohnya, macam dulu saya ingat saya pernah bagi tahu ataupun saya pernah tanyalah dengan Encik Azizul, bagaimana bahasa etnik kan boleh menjadi satu kekuatan untuk pelancongan. Kadang orang ni dia suka pergi yang pelik-pelik, yang unik. Jadi mungkin ada tempat tuh dia guna nama tempatan, jadi orang suka kan. Mungkin begitu salah satunya lah. Jadi sepanjang perjalanan dalam, menyelidik tentang kearifan tempatan ini, itulah antara cabarannya. Pertama, memberikan kepercayaan kepada community bahwa memang kearifan tempatan mereka itu bagus. Dan yang lain lagi lah di samping daripada kita mau meyakinkan kepada semua orang bahwa kearifan tempatan ini memang sesuatu yang bagus lah untuk dapat membantu memperbaiki kehidupan masyarakat lah. Iya. Bagaimana pula daripada mungkin daripada pihak berotoriti, bila kajian sudah diangkat, komuniti pun sudah bersedia, adakah kita punya pihak berotoriti ataupun mungkin kerajaan semasa negeri Sabah ni melihat itu sebagai satu potensi dalam aspek membangunkan ekonomi setempat daripada pengalaman dokter sendiri?
Pengalaman saya tidak dapat nafikan lah, ada beberapa agensi yang saya tengok sudah memberikan perhatian lah. Kalau di Sabah ini kita tengok IDS banyak melakukan kajian untuk mengangkat kearifan tempatan juga, khususnya untuk sekarang ini bidang pelancongan. Mengangkat kearifan tempatan untuk membentuk community, membangun melalui industri pelancongan. Saya tengok baru-baru ini IDS ada beberapa kajian lah, bukan saja di Long Pasir, tetapi juga di Pantai Timur lah kalau tidak silap hari itu, mengangkat beberapa etnik minority, supaya mereka dapat ke depan membangun dari segi sosioekonomi dengan menggunakan kearifan tempatan mereka. Melalui beberapa kajian yang orang kata unik macam megalithic stone, macam mana megalithic stone itu menjadi menarik supaya orang mau datang ke community itu, craft tangan dan sebagainya. Begitu juga dengan bidang kajian inilah, cuma itulah saya kata dari segi macam kalau saya sendiri, dengan penyelidikan akademik tuh, ada susah sikit lah. Banyak kajian saya ini adalah daripada minat dan orang kata sarah diri lah. Kita self-funded. Alhamdulillah kadang-kadang adalah kita mungkin kalau dapat sikit-sikit pun dari universiti bagus juga, terutama untuk inovasi lah. Jadi saya pun berterima kasih kepada universiti sebab masih memberikan kepercayaan dan laluan kepada saya untuk melakukan kajian berkaitan dengan kearifan tempatan. Dan saya sebenarnya memasukkan kearifan tempatan ini sebagai salah satu silibus di dalam saya punya kursus, supaya saya punya pelajar nanti walaupun lulusan bidang geografi, tapi mereka faham bahwa ada sesuatu yang kekuatan yang ada dalam diri masyarakat, yaitu kearifan tempatan yang membolehkan mereka menggunakan itu sebagai sesuatu yang boleh menjadikan mereka bijak dalam mengatur, menguruskan alam sekitar. Jadi boleh dikatakan sebenarnya dokter, yang kearifan tempatan ini adalah satu ilmu pengetahuan yang sudah bersama-sama dengan kita pada sepanjang masa. Kemudian kita gunakan sebagai satu kaedah untuk memajukan balik bangsa dan negeri kita di Sabah ini dengan kepelbagaian. Sebab tadi bilang Pantai Timur ada dia punya kearifan tempatan, Pantai Barat ada, di pegunungan ada kan, Ya betul. tanah landai dan sebagainya. Jadi bolehkah kita katakan sebenarnya kekuatan ini boleh menjadikan kita Sabah sebagai sebuah negeri dan menjadi maju jaya yang sebenar Insyaallah. dalam konteks pembangunan semasa? Betul, boleh. Macam saya katakan dengan Encik Azul tadi lah dari awal tadi, sebagai manusia ini kita kena tahu kekuatan dan kelemahan kita. Untuk memajukan diri kita, menjadikan diri kita lebih kuat, kita tengok potensi kita. Kita naikkan betul-betul kekuatan kita. Manakala kelemahan itu adalah satu perkara yang boleh memberikan panduan kepada kita bagaimana untuk kita elakkan ataupun di mana yang dapat kita perbaiki untuk melengkapkan kepada kekuatan kita itu. Jadi dia punya asas ialah kita cari kekuatan, dan kearifan tempatan itu sebenarnya kalau kita lihat betul-betul adalah kekuatan negeri Sabah lah untuk menjadi orang kata ya lebih maju jaya insyaallah. Dan kita berada di penghujung sesi podcast lah, masa pun agak mencemburui. Mungkin apa harapan dokter untuk semua pihak melihat kearifan tempatan sebagai satu sebenarnya aset dan khazanah berharga untuk negeri tercinta ini? Saya harap semua pihak lah, sama ada orang awam ataupun pihak berautoriti, betul-betul memahami apakah itu kearifan tempatan sebagai satu kekuatan dalam meningkatkan ataupun memperkasakan community dari berbagai aspek. Bukan saja dari aspek pelancongan, tetapi mungkin dari aspek pendidikan, dari aspek orang kata ekonomi, berbagai aspek. Jadi saya harap pada masa akan datang orang awam akan lebih banyak lagi mencari apa kekuatan mereka dari aspek kearifan tempatan, angkat dan jangan malu dengan kearifan tempatan sendiri. Jangan bangga ilmu dan teknologi daripada luar saja. Ya betul. Tapi Tapi perkasakanlah kearifan tempatan yang kita ada, ya supaya kita bukan saja orang kata menjadi diri kita sendiri, menang dengan menjadi diri kita, ya. Dan di dalam lingkungan yang kita boleh kawal lah sebenarnya. Kearifan tempatan ini dalam lingkungan yang kita boleh kawal, ya. Manakala pihak berautoriti diharapkan dapat memberikan lebih banyak peluang untuk masyarakat mengangkat kearifan tempatan itu
dalam pelbagai sektor agar mereka dapat mencari jalan yang sesuai dengan diri mereka dalam memperbaiki diri mereka lah lebih baik daripada yang ada dari berbagai aspek khususnya sosioekonomi lah. Baik, untuk community, mungkin dokter boleh kongsikan apa message berani berubah kepada community-community yang mempunyai kearifan tempatan tapi takut, ragu, tidak yakin, malu untuk mengangkat ilmu pengetahuan tempatan ini untuk dijadikan sebagai kekuatan dorang. Nah, Untuk community saya harap apa yang mereka boleh fikirkan ialah setiap manusia ada kekuatannya dan sebenarnya kearifan tempatan yang dimiliki itu adalah kekuatan yang mungkin kita sendiri pun tidak tahu. Jadi angkatlah kearifan tempatan sendiri, cari jalan dan jangan sia-siakan kearifan tempatan tersebut untuk menjadikan kehidupan yang lebih baik lah. Nah itu saya punya pesanan. oke, suatu pesanan yang cukup mantap kepada komuniti di luar sana. Ilmu pengetahuan, kemahiran, khazanah yang diperturunkan daripada nenek moyang kita tuh kita gunakan sebaiknya dan jangan pernah rasa malu ataupun rasa segan, rendah hati untuk mengakui kita punyai ilmu pengetahuan, kearifan yang kebijaksanaan yang diwariskan oleh nenek moyang kita, Betul. baik berbangsa dusun, Kalazan, Murut, Sungai, kalau mungkin Pantai Timur dengan bangsa Bugis, Ya, Suluk, ada pelbagai lagi lah. betul. Kalau Sabah ni ada puluhan etnik, masing-masing ada dia punya Kekuatan. kekuatan masing-masing. Jadi itulah message yang cukup jelas ingin disampaikan sebentar tadi. Ya, betul. Baik, terima kasih kepada Dr. Juri atas kesediaan untuk memberikan waktu dan masa kesempatan pada hari ini. Kita masih dalam mood Syawal sebenarnya, direkam ketika Syawal dan mudah-mudahan itu akan jadi satu yang boleh difikir-fikirkan dan menjadi makanan dalam mana dari segi pemikiran kita dan menjadi suatu asbab untuk masyarakat kita khususnya di negeri Sabah berani untuk berubah menjadi lebih baik. Teruskan bersama dengan Kamunlah Podcast, sebarkan segala manfaat, input dan informasi yang dikongsikan dalam podcast ini. Sampai jumpa lagi di sesi yang akan datang bersama dengan saya Azizul Jelirin. Kamunlah Podcast, berani berubah.